Taama. Scene 6 A. Take 2. Welcome to my coffee. Ullumikkut filmiliorlugu. Ajorlutik ilunnit tusaavakka makkua salluni pillutik unitsinnagit taallat tusakka tamakku malillugit pillugit allattuilluni naammattut allallu taakkuupput pissutsit malersuimmata taallani allani allallutik. Sumi saqqaassavit isumaqarluni nalunngilara? Sumi saqqaat. Okay. Illupperisavi suleqatigeeqaaq. Maannagiortugaqaaq. Wow. Illit taartup anersaani sulerisugut? Taartup anersaani oqaluttualiortuullungalu filitsersuisuuvunga katiterisuullungalu. Siullermik aallarteqqaarpoq. Isumassarsiarivara, taamani maani sulilinngikkallarama gunarpoq. Isumassarsiarivara filmiliorusullunga ersinartumik. Taava kisianni ateqartikkaluarnikuuara pujortarialaaq misiliutitaqarpoq. Facebookimiippoq misiliutertaa. Taava filmiliarivarput qamamaaqqamut november. Yes. Taassuma missaani. Taamani filmeertavia qanga aallartippisiuk? Tassa juni 3-ani. Filmiliarivarput qamani silataani. Tassanimaa ila filmklubbimi, filmklubbertitsigami. Ja, taamaasilluni, ja. Ja, filmklubbertitsisoqarmat filmiliarivarput. Uanga tassani assiliisumi isumaginnittuuvunga. Taava assiliinermi sulerivit? Sulerivunga tassa filmiliarigatsigu assiliivik isumagilugu taava qanoq isikkoqarnissaa imaattortaa, linsertaa qanoq issanersut suliarujoorpara aamma tassa. Aamma manuskriptimik sanavutit? Ja, tassani filmiliortarfimmi, filmklubbertitsigallaratta novembarimi angutitaq filmiliarusulluni taava tassani ikiorpara manuskriptertaa sanallugu. Tassa allattorujoorlugu nammineq takorluukkanik ima oqaluttuarigalugu taava uanga ikiuinnarpara tassani allarujoorlugu, isikkussaa aaqqissorujoorlugu. Aa, tassami manuskriptertaa, strukturertaa aaqqissorujoorlugu. Suna unammillernequtaava kameramandiulluni? Unammillernequtaa immaqa una suliaq, piffissaq annikinnermik, taamanikkut 2 tiimiinnaq filmklubbimi sammititsisarput taava 2 tiiminik akornanni scenerpassuit, shorterpassuillu immiunnissaat tassani ajornaqutaasinnaavoq. Kisianni aappaatigut aamma ingerlalluarami, aamma pikkorikkami inuttaasut. Immaqa una ajornaqutaasinnaasumik ersinartuliorutta taava taanna isikkussaa aamma misiginnissusaa tassami stemningia, atmosfære aamma eqqorniarsaralugu aamma taanna nalunaartoq. Immaqa color gradernera immaqa tassani aamma oqaloqatiginnginnata angutitarlu tassani aallarteqqaaratta taava immaqa kissarnerulaartumik immiukkakku taava computerit nillernerutillugu inissippaa. Arlaannik ilissutissaqarpit? Arlaannik ilissutissaqarpit? Tassa nuannerpoq suleqatigalugu taama inuusuttuaqqat suleqatigalugu taama takullugu qanoq nuannaartiginersut aamma piumassuseqarnera aamma nuannerpoq. Aamma taama soqutiginninnera malugalugu aamma iluarpoq suleqatigalugu. Nervous, huh? Porn star. Yes, you could. Taartup anersaani inuttat kinaava? Jens. Taava qanoq inuttaaleriasaarpit? Angutitaq inuusuttuaqqat filmiliortoq qanoq qaaqqoriataarpaanga. Isi qanoq inuttaasoq qanormaa taalerpaat illajanermik taava misileerusullunga oqarfigiga. Taava tassungaannarput inuttanngoriataarpunga. Taava siullermik kina inuttaagaluarpa taarsiukkat? Markus. Taava tassani inuttat sulerisuua? Oh, siullermik ineeqqami kaffisorujoq. Tassungaannarput aliortuut takkuu. Toqutaariataarpoq. Skuespillernerit qanoq ippa? Nuann. Tassami nuann, aap. Artornarsinnaasarpa? Arlaannik ilassutissaqarpit? Kammassuakoralu 15-iminngaanniit 17 tungaanut filmiliortuaannarnikuugatta aamma sungiussimalaarpakka filmiliorneq. Inuttaaninni suna pissuseq atorpiuk? I don't know. Nalinginnaasoq imaluunniit alla. Altså, uani pissuseq, jeg kan sige det bare normalt. Tassami nalinginnaavinnarpoq. Soorlu aamma taamaattoqaraluarpoq ilumoortumik taamaassagaluarpoq. Kamera saavanilluni qanoq ippa? Tassani immaqa artornarsimagaluarluni nalunngitsorakisiuk ilinnut. Tassami sungiusimallugu ajunngilaq. Soorlu misigilaarnarpoq inuit isiginnaavinnarput. Kisianni soorlu kameriullutik. Sungiusimaannarpoq. Aliortugaanniinni tassani scene qanoq igai, qanoq arlaatigut? Siullermik filmiliortarnitsinnilli allaanerulaarpoq. Taava misigissuseq eqqumiigajannerulluni. Illit taanna nammineq filmiliatsit qanoq ittuunerusarami? Soorlu. Allaaneruppat imaluunniit aamma assinganik ersinartulersaarutit juppa? Qaqutik ersinartulersaarutiusaramik amerlanerit komikut. Ataaseq misiliinikuuvoq actioniliorluni. Taava illit illernartuliornerullutit taanna massakkut ersinartuliorneq taanna allanngornera imaluunniit assigiipajavinnaanni aamma iliuuseqarlutit inuttaarujoortut. Soorlu komediussagaanni arlaannik illarnartunik pisoqartoq. Taava inuttat tassani allaanerulluni una aliortugaq. Aamma inuttat allaanerulluni. Taava misiginarluni soorlu inuit marluk massakkut paariikka. Taamaakkallarli. Yes, sunnit. Hallo. Skuespillerluni nuannerpoq. Ja. Arlaatigut oqaaseqalaarputit ilaa uani filmimi. Aamma tassani Ima ilanngunneri illit allaqatigivat aamma ila. Taanna naanerata ilaqqinnera. Taava immaqa oqaluttualaarsinnaagukku. Tassa inuttaaffiga naluara qanoq ateqarnersoq. Tassa inuttaaq suliartorami suliffimminni iserluni suleqatai peqanngitsut. Taava isilerialleq suleqataat teqqiaa, perusuersartarfik eqqaanerujoq. Taava kammalaatinik ujartorpai. Taava imaattoq tungaanut, atortuusiup tungaanut uneruttorluni saniminik pisoqariasaarami. Taava saniminik qiviarluni arlaannik pisoqariasaaq. Taanna aliortugaasakassaq nikorfasoq. Taava uanga inuttaaffiga ersersuarluni suleqataasut sumiinnersut apeqqutigigaluarpaa. Taava naggataavani taartumik pisoqariasaarpoq. Tassani qipitsittuusarnera qanoq iliorpit? Ilumoortumik qunuummersuarpunga. Aamma navianarpasimaarama. Taava angutitaq talia assaa malillugit nikippit imaluunniit qanoq soorlu. Tassani imaat qimitsinnera ila. Aap. Angutitaq imaattoq. Saamerlummi takortarlugu tungaanut imaluunniit qanormaanna ittoq. Taava illit. Qanuuneq. Uunga imaaliigut, imaaliisukkuneq. Asukiaq. Taava illit taava qanoq ilivit? Qanoq piareersartigivisi tassani? Tassa qunuummiutigalugu aana qunuummerpasittunga siineq. Ilumoortumik qunuummersuarpunga taamaattunnissani. Atorluaannarlugu. Ia. Aatsaat nattaanni. Taava imaat nikinneri illit aamma nammineq aqunnarpiuk? Maleqatigiinnarpiuk assaa? Ia. Yes. Ilumoortumik pisoorneriaqimmat. Qasseriarlutit misilippisiuk taanna? Tjekki marloriaagunarpoq. Marloriaat. Misilipparput. Yes. Taava aamma tassani uani scenemi kamera uninngaannarpoq. Taava illit oqalorujoorlutit tassani sivisuumik. Taava aamma naluara tassani aamma ilanngussimanerit, angutitaq aamma oqalussimanersoq imaluunniit nuinnarpoq tassani. Nuinnarpoq. Nuinnarpoq. Oqaluttoqanngivissoq uninngarujoorpunga. Taava angutitaq oqalunninni lydeffektilersorpaa. Taava uanga tassani qunuummiutigalugu uninngakanassuarlunga, utaqqikanassuarlunga. Iluatsippormi. Ia. Yes. Allanik immaqa apeqqutissaqarpunga ilanngussakka. Taamaakkallarli. Ia. Yes. Ilasiaq qujanaq. Uanga takuakka uku paarlaallugit. Uanga taama oqarfigaa. Nuka. Jo. Filmiliortillit qaniippa? Ja. Nipileriisuullu qaniippa? Aa. Nukkiornaasa. Filmiliulerlu qaniippa? Aa, nå. Aa, nå. Klapperiulerluni qanippa? You know. Aing, suleqatit. Illup perissavii suleqatigeeqarmat aliortugaqarpoq. Pujortarilaarpoq. And cut. Nice. Rolig. Scene 4 er til. Okay. Kiisami. Sumut? Shit. Er vi klar? Filmiliu ikerlugu. Roll 1, scene 4C, take 2. Takan. Scene tassani immaqa uanga uniinnaruit. Taava, takukkasinnga. Taava, tassani teqeqqumiittussaagama. Nå, jo. Pisuaq. Usuupugut qajipaateqartut nalunngilatit. Tungujortumik taakku vallar. Naappalut. Kaasukku. Kee. Filmiliullaqqittugut. Immikkut kakkagivaat. Utaaq, usuup. Kunaanimmat malinnaagit.